Dugoch ô tym medikowoł. Moje wy roztomiłe, mocie możno dobrych i cichych sōmsiadōw, kerzy wrōz ôblykajōm lacie, filcoki, kej szpacyrujōm po waszyj gibzdece? Sōmsiadōw, kerzy nigdy niy używajōm bormaszyny i motkōw, kerzy niy dozwolajōm swojim dzieckōm wrzeszczeć na cołki karpyntel i tyrać ôd ôkna do ôkna, ôd dwiyrzi do dwiyrzi? Sōmsiadōw, kerzy po wysłepaniu halbecki abo litra niy lygajōm na waszym sztrojdeklu, na słōmiōnce? Jŏ na isto takich sōmsiadōw niy mōm. Jŏ mōm wrażyni, mie sie sztyjc jednym ciyngiym zdo, iże moje sōmsiady, chocia zajimajōm srogie pōmiyszkanie, majōm ci stopierōńsko radã przebywać cołki czas we mojij ścianie. We mojij ścianie, bo możno insze jeji ściany niy sōm tak interesantne i szpasowne. Słysza tuż tyż furt fluchcyni, pierōnowani pod adresōm gospodŏrza dōmu, fatra cołkij familiji i starszyjszego dziecka. A kej wrzesknie młodszy synek abo dziołszka, to mi grace same ślatujōm ze tastatury kōmputra. Procno tyż strzimać wrzeskliwõ muzyka, larmo na ôczŏs sprŏwianiŏ i rychtowaniŏ pōmiyszkaniŏ abo zaszaltrowanych na cołki karpyntel telewizorōw. Przeca wszyjske na isto miarkujōm, iże larmo dźwigŏ drōg i larmo sprŏwiŏ hercklekoty. No ale drōg da te cołke larmowanie ze 2 do pōłnocki, a za tym idzie sie już legnōńć i prōbować nynać. Bez tyż tyn czas człowiekowi przilazujōm do filipa roztōmajte myślōnki. Wrŏcŏ sie ku dzieciństwu. Fto z nŏs niy przeżywoł tego za dziecka, iże kej ino zawrzili sie dwiyrze za majoryntnymi, blank przepōminało sie ô ôbieckach, sławōnkach, iże bydymy moreśne, ôdrobiymy lekcyje, a za tym pōndymy nynać ze rynkami na sztepdece? Wlazowało sie kajsik do szranku, juścić zawrzitym na klucz, ale wyciōngalichmy stare albumy połne fotkōw dziwokich postaci we cylindrach i dugachnych do ziymi kieckach, a nasz dzieckowy Einbildung przikazywoł nōm domalować tym ludziōm fōnsy, brody, bryle i co tam jeszcze. Kej tyż już entlich wkletrowało sie na sōm wiyrch szranku, szło tam znojś wercite dińcy, blank niyprzeznaczōne dlŏ naszych ôczōw. Kruchke, gańbliwe, niebezpieczne i ôpaśne, a już zaś ausflug do kuchyni dozwoloł badnōńć genau, iże ôjce przepōmnieli ô skukaniu przed nami sztrachecli. I to ci bōł jejich srogi fejler, bochmy już robili maluśko fojerka na blasze kuchynianego pieca, do kerego wciepowalichmy, co nōm ino wlazło w grace. Śleci kilkadziesiōnt minutek, możno godzina, dwie i człowiekowi blank inkszy myślōnek przilazuje do palicy. Kejsik blank ze zadku, kajsik blank ze zadku filipa brzyncy, bzuczy człowiekowi starośpiywka. Upływa szybko życie, jak potok płynie czas. Za rok, za dziyń, za chwilka razym niy bydzie nas i nasze młode lata upłynōm szybko w dal, a w sercu pozostanie tynsknota, smutek, żal. Ja, ja, przecam ci czowiek już zwiekowany, coroz dalszy mu do tych gryfnych, dzieckowych, szpasownych lŏt, ach jŏ już je zwiekowany i terozki mi inksze zachy przilazujōm we nocy do mojigo filipa. Wiycie, kejsik za starego piyrwyj. Ludzie, jak tyn czas leci, kej jŏ ôd mojich młodych lŏt godōm za starego piyrwyj. We kożdŏ niydziela do śniŏdaniŏ musowo bōł Dziynnik Zachodni i jego ôstatniŏ zajta ze wicnymi ôbrozkōma, malunkōma Gwidōna Miklaszewskigo. Terozki czekōm na moja haźbiyrka, kej przikulwito sie ze kościoła i ku śniŏdaniu wartko czytōm naszõ farnõ gazetka Oremus, coby spomiarkować genau, fto tyż to ze mojich kamratōw, przocieli, sōmsiadōw poszoł furt ku wieczności. Kogo już niy trefia na naszyj krojce, ze kim już niy wysłepia lagi biru i fajnistego sznapsa, ze kim sie tyż już nigdy niy powadza ô polityce i naszych, Pōnbōczku, ôdpuść mi tyn grzych, wybrańcach nŏrodu. Już niy przijdzie, jak to mioł we zwyku stary koker Francik Kōnkol, na seta i piwo po sprawōnkach dlŏ swojij festelnie niymocnyj babeczki. A już nigdy niy usłysza, jak chlupie krykōm na słodach gogolica. Paulinōw Hajna, stary Alojz, tyn, kery zawdy sie zycnōł we naszyj Józefce ze lewyj zajty kole filora, tyż sie jakosik wartko straciōł. A i synek, 20 lŏt mu lato śpizło, tyż już poszoł pod sosiynki, bezmać jakiesik ôszklistwa społyknōł, narkotyki. Niy bydōm tyż już fōnt mōnceć starŏ Anna Jundercyno abo Erna ôd Moskalikōw, w kerym ciyngym ci doskwierała rojmatyka. Niy bydzie sie paradzioła we kożde niydzielne popołednie, jak zawdy, wysztafirowano Elza ôd sznapcyny, a i tyż starŏ guminiorka niy bydzie styrceć przi swojij gardynie na trzecim sztoku przi kożdych świyntach, kej niy poradziła sie doczkać swojich dziecek, kere mieli jōm nawiedzić. Zawdy ij to ôbiecowali, ale nigdy sie ku swojij staryj mamulce niy przikludzili. Stary Max Münzner tyż kajsik sie zapodzioł, wykludzili go do Altersheimu i kaj go żodno jego cera, a i synek, ôchlapus, tyż niy mieli czasu nawiedzić. A my sam tukej, wele kaczmy, poblisku naszyj Józefskij, wrōz ze kamratami, jak sztyre wbite we dyliny zarościałe szpernole, czekōmy na siwego kamrata Karlika, kery zawdy ôznojmiōł nōm, fto tyż to we tym tydniu zemrził. Ja, to na isto je nasz jedyny kamrat, kery wiy wszyjsko i ô wszyjskich, kerzy zemrzyli, kerych już pochowali, abo kerych bydōm na naszym i niy ino naszym smyntorzu chować. Kej ale bez cufal przelazuje wele nos Gmyrcyno, poradzymy tyż jeszcze ôszkliwie przysrować. Dejcie pozōr, chopy, ôna już niy wyglōndo jak upulwrowano smorszczka, ino genau jak posmorszczany pulwer. Styknōm ku tymu trzi słōwecka, coby jōm ôkreślić. Ślepie, kurzi i starzeje sie. Bo te nasze życie to na isto życie wyciepniynte za dwiyrze szynku, bez ôkno chałpy, direkt pod kōłka lastauta. A upływ czasu, kery we młodości je ci blank wolniuśki i niycierpliwy, na starość gzuje niypostrzimanie ze wartkościōm wrōz i szpasownōm, i tragicznōm. Jo tyż drugno bez dugszo chwilka poradza przipatrować sie sōm na sia we zdrzadle ze uśmiechym. Kukōm tak na tego niyznajōmego dlō mie starucnego czowieka, blank inkszego chopa, jakim joch je abo bōł, i kery depce ze głymbokości zdrzadła na tref ze mnōm. Poradza ci tak zazierać na smorszczki na moich licach, zwięgłe wole, dziwucnie szpicate dakle, miechy pod ôczami, siwe włosy, kere styrcōm wszandy na gowie, we daklach naôbkoło gymby, jak zamrożōne siano. Wyglōndōm jak richtig stary buk, stopierōńsko staro buczyna. A buczyny, buki, to sōm strōmy, kere zawdych mioł nojbardzij rod. Chocia ich sam kole mie za tela niy było. Im wyżyj ône rosnōm we gōrach, tym bardzij te strōmy przipōminajōm, sōm podane na ludzi, tym bardzij sie trzimiōm ziymi takimi szpotlawymi, powykrzywianymi korzyniōma, nikej te zbakane, usiatane ryncyska naszych starek i staroszkōw. Korzyniōma, kere wystŏwajōm ci nad ta ziymiŏ, wtore wylazujōm ze pnioka abo ze podziymka grace, ryncyska zwalitego chopa, ôlbrzyma, wielkoluda i rizoka. I te sroge strōmy dŏwajōm take maluśke ajchle, ajchelki, z kerych już zaś nowe wyrosnōm i to jeszcze srogsze strōmy. A na podzim chyba ino buki majōm tak gryfne liścio, iże gawcyć idzie sie na nie cołkimi godzinōma. A i żodyn malyrz tak gryfnie niy bydzie na isto malowoł. Z tymi sie kupluje jedyn kunstmaler, wywołany kunstmaler, kery sie mianowoł Rembrandt Hermanszoon van Rijn. Tyn Rembrandt malowoł sōm sia we wszyjskich absznitach, we kożdym czasie, ôd młodości aże po starość. Na isto niy ma bardzij żywnego, wzruszajōncego ôbrozka, niźli autoportret tego srogigo artysty, kunstmalera, kery poradzi kuknōńć na sia bez złudzynio we roztōmajtym czasie swojigo życio. I na ôstatku namalować portret grajzika, starego dziada, we wtorego we źroku znojdymy cowieka ze wszyjskich poprzednich, skorzejszych portretōw, wszyjskich we cołkości, choby ino starość poradziyła ukozać niy ino jedne życie jako cołkość, ale kożde ôdrymbne życie, kerych tak wiela skłodo sie na nasze żywobyci, na naszo ziymsko egzystyncjo. Na jednym chnet ôstatnich jego portrytōw, namalowoł go we 1669 roku, na krōtko przed śmierciōm, zaziero na nos stary, myszaty i pomimo uśmiechu uszotany, ustōny cowiek, kery zapodo sie we ćmok. Tyn Rembrandt mo ôczy niyspołna zawrzyte pod jego starucnymi podwieczkōma. Te ôczy sōm połne płaczkōw i to niy ze emocyji, szpanōngu, ale skuli tego, iże z wiekym nasze wejrzynie, nasze blik stowajōm sie płaczkowate. Styknie, co jŏ sōm kukna we żdżadle na sia, wyglōndōm, chobych bōł sztyjc jednym ciyngiym zasmarkany. Ôn, tyn kunstmaler, na tym malōnku pokozoł chnet do ôstatka i to na isto bez myrgniyncio ôkym, co poradzi z nami zrobić czas. Poradzymy tyż ale znojś we malućkich ślypiach tego starucnego, pogodzōnego ze życiym, grajfnego, starego czowieka przipōmniyni tego, co ôn przeżōł we downiejszych, skorzejszych czasach, we jejigo młodych latach. Ôstatni autoportryt Rembrandta idzie ôbejrzyć we holynderskim Muzeum Mauritius we Hadze. A my ze mojōm Elzōm mieli ta przileżytość pooglōndać sie malōnki Rembrandta Hammersona von Rijn we Moskwie, we Muzeum Sztuk Pięknych miana Puszkina i we Galerii Uffizi we Florencji, i jeszcze we Muzeum Historii Sztuki we Wiedniu, we muzeum pod mianym Stara Pinakoteka, Muzeum Sztuki we Monachium i jeszcze we Galerii Malarstwa we Berlinie. Budōnek tyj kunstbiblioteki mieści sie na terynie modernego centrum kultury znanego jako Kulturforum, poblisku placu Poczdamskigo we dzielnicy Tiergarten. Mōm ci tyż kamrata, niy byda se go sam terozki mianowoł, ô kerym my zawdy we szynku przi ladze bieru mocka ôsprawiōmy. I przi tych ôsprowkach cosik my mu zawdy zowiścili. Tyn istny, tyn starucny już terozki chop, stary knaker, kery swojim wyglōndym festelnie ci gorszoł Pōnbōczka, ale za to ôżyniōł sie ze szykownistōm, gryfnistōm frelōm, kajsik niy ze Ślōnska. Jednōm ze tych, co sōm we sztandzie skusić i papiyża, abo dokludzić do bigamii świyntego Józefa. Abo i świyntego Macieja, kery bōł ôstatnim apostłym, kery zastōmpiōł ôdstympcã Jurosza po ukrzyżowaniu Chrystusa, coby ich już zaś było genau, ale to genau 12. Tyn świynty Maciej we swojich naukach kłod ôsobliwie drōg na umortwianie ciała i panowanie nad zmysłowymi, nad seksualnymi chuciskōma, pragliwościami, a do życio fraterskigo i kościelnego wkludziōł ta wywołano asceza, wtoro niyskorzij ôzwijōł. Godajōm, że baba ze czasym stowo sie podano na świekra. Tako baba, jako i szwigermuter. Ale ta świekra była, jak rządziōł to jedyn ze mojich kamratōw, apetyczno. Ôna we cołkości wylazowała bez dekolet. A ôn sōm, tyn kamrat, kerego niy chcioł mianować, siōngnōł już zaś po kufa i napoczynoł słepać piwo jak kamela, kerego przed ôkamżikym wybadała znodła woda na pustyni. Mocka sam dzisiej roztomajtych belakwastrōw nawynokiōł, ale to, co sam naôsprawiōł, to richtig prowda, bo prowda je na isto samotno i żyje we celibacie. Bez tōż tyż ludzie majōm radã cygaństwo, kupluje nos, ôzweselo, czyni nos wspōłnoczesnikōw i wspōlnikōw. Natōmiast prowda nos izoliruje i zmiynio we wyspy ôkolōne morzym zowiści i podejrzałości. Skuli tego tyż wybierōmy te cygańske gierki, coby niy znoszać samotności prowdy. A tak by tak wszysko przeca idzie we wszyskim skuplować, sknutlować. Tak ci tyż kejsik za downych lot było ze mnōm we Wiedniu, we takim jednym gryfnym sztramskim szynku na Grinzigu, kaj zawdy sie szło, a i pewnikym dalszy idzie, festelnie, szykownie i fajniście sie ubawić. No i przodzi trza zdziebko poszpacerować nad modrym Dunajym, ôbejrzeć Hofburg, Schönbrunn, Ring i Prater, katedra świyntego Sztefana, idzie tyż tōmpać nad takim kanałym dunajskim, kej już szłapy niy chcōm tyrać, trza sie szykownie zycnōńć we taki, jak to te cyzaroki stryjoki gŏdajōm, biersztubie ôbsztalować gryfny, srogi zajtel piwa lebo lampus wina i posuchać muzykantōw, kerzy na isto poradzōm ci wszyjske melodyje, wiedyńske śpiywki wszyjskich ônych trzech Straussōw grać. Wiedyń, miasto, kaj miała rada wandrować moja mamulka, miasto dlō mie nojgryfniyjsze, miasto, kere mie poradziyło zacaubrować do imyntu. No ale czy te same miasto mogę wiedzieć, iże je szykowne? Abo czy taki srogi kaniōn Colorado sōm ze sia wiy, co je na isto galantny, paradny? Jo pierōny mōm rod i Wiedyń, tyn cołki Dunaj, kery po lekuśku płynie bez niego, a terozki, kej wiym, co tam sie już niy wykludza, niy pojada, bydzie ci ôn dlō mie jak przōnie, ô kerym sie godo, co przōnie, miłość bez zeksu to je choby jajco bez soli. I tyn, co to pedzioł, mioł na isto prawie. No ja, wnet bydzie dzisiej ćma, jo sie zicna przi ôknie, kukna na ta moja Józefka i na mōj smyntŏrz, kaj już mo swōj plac i starka Klara, i mōj tatulek Georg, mamulka Roza, i już ôd jakisich 7 lŏt moja roztōmiło świekra, i kaj sie terozki tak medikuja, tyż mie kejsik pochowiōm. A cołki smyntŏrz, choby ci te gwiŏzdki na niebie, blynduje tymi maluśkimi światełkōma te wszyjske świyczki, tyn jeji swōnd ciōngnie sie aż sam do mie na trzeci sztok, tyn nowy krziż ze świyczkami naôbkoło i wszyjsko to blikuje, choby te pōnbōczkowe gwiŏzdki na czŏrnym niebie i corozki cichszyj, corozki tyż srogszy jankor, tela sam ich było, a już ich niy ma. Już sie wykludzili na ta drugo zajta, tam skōndy sie już niy wrŏco, kaj je i możno lepszyjsze życie, niźli sam nōm zrychtowali. Kaj bydzie lepsi. Tam stary dziamdziała. Ojgyn z Pniokōw.